Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada pagi Rabu ini seperti biasa, kuliah kita akan membahas tentang Al-Asma'ul Husna. Giliran nama Allah pada pagi ini adalah nama Allah yang ke-96. 96. Yaitu nama Allah Al-Hafiz. Al-Hafiz maknanya yang maha mengawasi. Boleh juga yang maha memelihara. Dan boleh juga yang maha mengawasi. Adapun dalil tentang adanya nama Allah Al-Hafiz, kita boleh lihat dari beberapa ayat berikut. Antara lain ayat 6 dari surat Asy-Syura. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina ittakhadhu min dunihi awliya. Allahu hafizun 'alaihim wa ma anta 'alaihim biwakil. Artinya, dan orang-orang yang mengambil pelindung-pelindung selain Allah. Allah mengawasi perbuatan mereka. Allahu hafizun. Allah mengawasi, memantau perbuatan mereka yang mengambil pelindung-pelindung selain daripada Allah. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan ayat. Dan orang-orang yang mengambil pelindung-pelindung selain Allah. Allah mengawasi perbuatan mereka. Dan kamu, wahai Muhammad, bukanlah orang yang diserahi mengawal mereka. Maknanya tugas Nabi bukan mengawal, bukan mengawas perbuatan orang-orang yang ingkar. Tugas Nabi menyampaikan saja. Sebagaimana para ulama lebih-lebih lagi bukan mengawas perbuatan jamaahnya, audiensnya, followersnya, bukan mengawas, tapi menyampaikan saja dakwah. Tugasmu tidak lain, hai Muhammad, kecuali menyampaikan saja, bukan mengawas. Hafiz itu adalah Allah. Itu satu
Ayat yang kedua kita boleh lihat pada surah Hud ayat 57. Fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaikum wa yastakhlifu rabbi qauman ghairakum wa la tadurrunahu syai'a inna rabbi ala kulli syai'in hafiz. Artinya, jika kamu berpaling, wahai umat manusia, jika kamu berpaling, maka sesungguhnya aku telah menyampaikan kepadamu apakah amanat yang aku diutus untuk menyampaikannya kepadamu. Itu tugas Rasul, menyampaikan saja. Dan Tuhanku adalah mengganti kamu dengan kaum yang lain dari kamu. Allah boleh binasakan kamu yang menentang kebenaran yang aku sampaikan. Dan Allah boleh ganti kamu dengan kaum yang lain. Dan kamu yang menentang tidak dapat memberi mudarat kepada Allah. Sedikit pun tak akan mampu membahayakan Allah. Sesungguhnya Tuhanku adalah Maha Pemelihara segala sesuatu. Itu dia maksud Inna Rabbi ala kulli syai'in hafiz. Hafiz maknanya memelihara boleh, mengawasi juga boleh. Cukuplah dengan dua ayat ini membuat kita yakin, tidak ragu, bahwa Al-Hafiz adalah salah satu daripada Al-Asma'ul Husna. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna Al-Hafiz. Kita selalu sebut seseorang yang hafal Quran dengan Al-Hafiz. Beza ya. Nama Allah bukan Al-Hafiz, tapi Al-Hafiz. Yaitu sirah mubalaghah. Bentuk yang menyatakan bersangat-sangatan pengawasan Allah itu. Bersangat-sangatan pemeliharaan Allah itu. Al-Hafiz. Coba perhatikan makna Al-Hafiz. Ia adalah bentuk mubalaghah untuk menyatakan bersangat-sangatan dari ismul fa'il, yaitu Hafiz. Al-Hafiz itu subjek. Tapi kalau Al-Hafiz itu bentuk mubalaghah. Dan Al-Hifzu yaitu sifat yang terdapat di dalam nama Allah Al-Hafiz. Al-Hifzu ia adalah lawan dari An-Nisyan, lupa. Itu sebabnya mengapa penghafal Quran 30 juz mereka tidak lupa. Sebab Al-Hafiz, orang yang memelihara Al-Quran 30 juz, hafal di luar kepala. Lawan dari Al-Hafiz adalah An-Nisyan, yaitu orang yang pelupa.
Al-Hafiz, insya-Allah mereka bukanlah jenis orang yang pelupa. Walaupun kadang-kadang boleh juga terlupa. Sebabnya dipanggil Al-Hafiz. Bukan Hafiz. Hafiz itu untuk Allah. Hafazat. Hafayazat. Maksudnya Al-Hafiz at-ta'ahudu wa qillatul ghaflah. Orang yang betul-betul teguh berpegang pada janji dan sangat sedikit lalainya. Sangat sedikit lupanya. Okey, itu Al-Hafiz ditinjau dari sudut makna. Oleh sebab itu bila dikatakan hifzul syai', memelihara sesuatu daripada musnah dan hilang. Umpamanya dia menghafal Al-Quran 30 juz, 10 juz. Kebanyakannya dia dapat ingat. Walaupun terkadang-kadang ada sedikit yang dia terlupa. Sangat sedikit yang terlupa. Al-muhafazah atau pemeliharaan dengan makna al-muraqabah, iaitu pemantauan. Allah pantau. Digunakan juga dengan makna al-muhafazah, digunakan juga untuk ilmu. Seperti ungkapan al-hifzu fil ilmi, pemeliharaan dalam hal ilmu pengetahuan. Maknanya dalam mindanya banyak ilmu. Terpelihara. Dengan maksud ad-dabtu wa adamun nisyan, tepat dan tidak lupa. Sedangkan perkataan al-hafiz pula dengan maksud al-muwakkal bi syai' yahfazuh, orang yang diserahkan dengan sesuatu untuk dipelihara. Nah, setelah kita mengetahui sedikit sebanyak makna al-hafiz menurut bahasa, nah sekarang kita ingin kaitkan nama Allah Al-Hafiz yang membawa makna yang sangat luas. Di bawah tajuk keluasan Al-Hafiz. Manusia banyak macam mana pun ilmu, kadang-kadang lupa juga. Tapi Allah tak pernah lupa. Apa di antaranya keluasan nama Allah Al-Hafiz, Pak Ustaz? Di sini Ustaz ada tulis 6 keluasannya, yang juga termasuk di dalam pembahasan nama Allah Al-Hafiz. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala adalah khairul hafizin. Sebaik-baik yang mengawasi, sebaik-baik yang memantau. Pertama sekali Allah mengawasi langit dan bumi dan apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Semuanya diawasi oleh Allah. Kalau hari ini kita kenal dengan CCTV, bila diletak di suatu kawasan, kita dapat mengetahui dengan jelas
apa kejadian yang berlaku di kawasan itu. Di rumah ke, di luar rumah ke, di ruangan ke, atau di luar ruangan ke, kita kata hebat sungguh. Pengawasan yang dibuat oleh CCTV. Tapi ingat, ia tidak sama dengan keluasan Al-Hafiz. CCTV hanya dapat memantau, memonitor kawasan tertentu. Dari jarak sekian sudah tak nampak lagi. Dia tak mampu memantau. Tapi pemantauan Allah di langit, di bumi, dan segala yang terjadi di antara langit dan bumi. Bayangkan hebatnya pemantauan Allah. Inilah yang dimaksudkan pada bahagian akhir ayatul kursi. Wala ya'uduhu hifzuhuma. Tidak berat bagi Allah untuk memantau kedua-duanya, langit dan bumi. Itu dia. Bayangkan betapa luas. Sebabnya istri kita, suami kita, anak-anak kita, mereka boleh buat suka-suka hati di luar pandangan kita. Karena kita tak nampak, tak dapat memantau. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala pantau segala-galanya. Awak sedang buat ibadat ke sepertiga akhir malam? Awak tidur ke? Awak buat maksiat ke seperti berzina sepertiga akhir malam? Semua Allah tahu. Awak tutup aurat ke ketika berada di London, ketika berada di Tokyo, jauh dari pandangan suami atau ibu bapa serta kenalan, tapi Allah tahu. Itu maknanya pemeliharaan Allah begitu luas. Yang kedua, keluasan Al-Hafiz. Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui apa yang makhluk lakukan. Apakah itu binatang, apakah itu jin, apakah itu malaikat, apakah itu manusia? Apakah manusia itu orang beriman atau orang kafir? Semua perilaku yang dilakukan oleh manusia diketahui oleh Allah. Tak ada sedikit pun yang tersembunyi. Sebabnya Allah berfirman pada penghujung surah "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Surat At-Takatsur. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Siapa yang buat kebaikan walau sebesar atom, Allah lihat. Dan selanjutnya Allah beri balasan. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Siapa buat kejahatan walau sebesar zarah atom, Allah lihat. Itu maksud keluasan Al-Hafiz. Semua Allah pantau sampai sekecil-kecilnya. Bukan yang zahir nampak, hatta apa yang ada di dalam hati Allah hafiz. Yang ketiga, segala sesuatu tidak ada yang terlepas dari pemantauan Allah.
walaupun dalam perkara yang sangat kecil. Itu sebabnya Allah berfirman, Inna Rabbi ala kulli syai'in hafiz. Sesungguhnya Tuhanku, dia memantau terhadap segala sesuatu. Oleh sebab itu manusia boleh berbohong kepada sesama manusia, tapi mereka tidak dapat berbohong di hadapan Allah. Sebab Allah tahu segala-galanya. Di sinilah betapa perlunya kita belajar Al-Asma'ul Husna. Sehingga dengan memahami makna setiap nama Allah, antara lain Al-Hafiz, membuat kita tak tergamak melakukan maksiat. Walaupun sedang jauh berada di overseas, jauh dari pandangan orang-orang yang kita kenali. Mereka tak tahu, tapi Allah tahu. Ni. Itu sebabnya di antara cara untuk mengenal Allah, ma'rifatullah, kita perlu belajar Al-Asma'ul Husna. InsyaAllah dengan memahami itu, kita dapat bentuk diri kita. Itu sebabnya setiap nama Allah, bahagian yang terakhir sekali, kita akan bahas kesan iman kepada nama Allah berkenaan. Nanti kita akan bahas. Yang penting pahami dulu. Dengar dengan tekun. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut 6 adab menuntut ilmu. Satu di antaranya al-hifzu. Adab menuntut ilmu menurut Abdullah Al-Mubarak, seorang tabi'in yang hidup tahun 133 lahirnya, meninggal 177 Hijriah. Beliau tergolong tabi'in. Atau mungkin juga atba'ut tabi'in. Adab menuntut ilmu ada 6. Pertama, niat mesti ikhlas. Yang kedua, al-istima', dengar dengan tekun. Yang ketiga, al-fahmu, faham apa yang guru cakap, apa yang murabbi cakap, faham. Sudah faham, yang keempat, al-hifzu. Al-hifzu maknanya simpan dalam minda. Sebab faham, tapi kalau tak simpan, tak jadi juga. Lupa berterus-terusan. Kamu kan dengar ceramah kemarin. Apa yang kamu dapat? Apa yang kamu ingat? Lupa. Bila tanya lupa, itu maknanya tidak ada al-hifzu. Tidak disimpan dalam minda. Sudah al-hifzu, baru al-amalu. Yang kelima, al-amalu, baru laksanakan. Karena kita ingatlah fadilat qiyamul lail
Mengapa kita bangun tadi malam jam 4, 4:30? Fulan, mengapa kamu malam tadi kamu qiyamul lail tak? Lupalah. Esok tanya lagi, lupalah. Lupa berkepanjangan. Kamu tak salat, lupalah. Itu sebabnya al-hifzu lawannya an-nisyan. Memelihara, memantau, lawannya lupa. Niat mesti ikhlas lillah. Yang kedua, istima', dengar dengan tekun. Yang ketiga, al-fahmu, faham apa yang murabbi cakap. Fokus. Baru yang keempat, al-hifzu, pelihara. Yang kita dengar dan pahami itu kita pelihara dengan maknanya simpan dalam kita punya minda. Baru yang kelima, al-amalu. Baru yang keenam, tak cukup diamalkan. An-nashru, sebar-sebarkan kepada orang lain. Istilah hari ini, kita share. Istilah lain, dakwah. Ajak orang lain. Itu sebabnya kalau kita hanya tekun belajar ilmu, faham, amal untuk diri sendiri, masih lagi belum beradab dalam menuntut ilmu. Masih belum beradab. Bukan Abdullah Yasin cakap. Abdullah Al-Mubarak. Abdullah Yasin menyampaikan saja. Ustaz sebut perkara itu, bahwa satu di antara 6 rukun, adab menuntut ilmu, al-hifzu. Ini dari kata al-hafiz. Ingat selalu dan catat. Masya Allah, Alhamdulillah. Ustaz tengok. Aduiyah long. Dah tulis dah. Adab menuntut ilmu ada 6. Bagus. Yang keempat, keluasan nama Allah Al-Hafiz. Dia memelihara amalan manusia, makhluk. Dia mendengar, dia melihat. Dan selanjutnya dia akan balas. Apa yang anggota telah buat, tangan, mulut, kaki, kulit, semua akan disoal siasat oleh Allah di akhirat nanti atau pada hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini dalam surat Fussilat ayat 20. Surat Fussilat ayat 20. Coba lihat muka surat 850. 850. Hatta idza ma ja'uha syahida 'alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Sehingga apabila mereka sampai di neraka, ini orang-orang yang berbuat jahat, maka pendengaran mereka, penglihatan mereka, dan kulit mereka menjadi saksi tentang apa yang telah mereka kerjakan di atas muka bumi.
Semua akan ditanya oleh Allah. Karena Allah tahu apa yang anggota kita telah buat. Mencuri ke, derma ke, rasuah ke, sedekah ke, apa yang tangan buat. Apa yang mulut cakap. Kaki pergi ke mana? Silaturahim ke, cari rezeki yang halal ke, atau ke tempat maksiat ke masjid ke night club ke karaoke ke. Sebab Allah berfirman dalam surat Yasin, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari kiamat nanti kami akan tutup mulut mereka. Yang akan bercakap kepada kami tangan mereka. Yang akan menjadi saksi kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka telah usahakan dulu di atas muka bumi. Nah, yang kelima, keluasan nama Allah Al-Hafiz. Dia, yakni Allah, memelihara hamba-hambanya. Allah pelihara hamba-hambanya daripada kebinasaan. Allah pelihara hambanya dari kerosakan. Itu sebabnya untuk setiap manusia ada malaikat yang akan menjaga atas arahan Allah, yang dipanggil dengan malaikatul hafazah, malaikat yang memelihara manusia. Ada. Selain daripada setiap manusia ada qarin, syaitan yang mengiring. Setiap manusia ada malaikatul hafazah. Malaikat tersebut melihara manusia atas arahan Allah. Dan yang keenam, keluasan nama Allah Al-Hafiz. Allah Subhanahu wa taala pemelihara makhluknya. Cuma pemeliharaan Allah terhadap makhluk ada dua jenis. Ada namanya hifzun am, pemeliharaan secara umum. Ada pula yang dipanggil dengan hifzun khas. Pemeliharaan Allah secara umum dengan makna Allah pelihara makhluknya dengan memberi mereka akal, kalau manusia, memberi mereka insting, naluri, memudahkan bagi mereka untuk mencari sesuatu, untuk kelangsungan hidup, makan ke, minum ke, tempat ke, pakaian. Tak kira dia mukmin ke atau kafir. Itu namanya hifzun am. Begitu juga terhadap jin, terhadap malaikat, terhadap binatang. Itu hifzun am. Dan ada satu lagi namanya hifzun khas, yaitu pemeliharaan Allah secara khusus, yaitu pemeliharaan Allah terhadap orang-orang yang dekat dengannya. Wali Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala bersedia untuk memaafkan kalau ada kesalahan daripada orang-orang yang dekat dengannya.
jika mereka terlanjur melakukan kesalahan. Dan pemeliharaan Allah secara khas ini pula terbagi dua. Yaitu memelihara mereka dari sudut jasadnya. Diberi kesehatan, yang ada kaitannya dengan keduniaan. Allah pelihara keluarga mereka, anak cucu. Itu yang menyangkut keduniaan. Dan pemeliharaan yang kedua dari pemeliharaan khas ini, kalau yang pertama tadi dunia, makan, minum, anak-anak, keluarga, isteri, tempat. Tapi yang kedua ini pemeliharaan khas dari Allah untuk orang-orang yang dekat dengannya, yaitu pemeliharaan agama. Allah beri mereka peluang belajar akidah. Allah dorong mereka mempelajari tafsir Al-Quran, hadis Nabi, sunnah Nabi. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala lindungi mereka daripada ikut hawa nafsu. Pelihara mereka dari berbuat maksiat. Hadirin dan hadirat, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan khas ini. Yang bukan saja diberi oleh Allah kesehatan jasmani, punya pasangan hidup, punya rumah, punya kereta, punya jabatan, tapi Allah juga pelihara iman kita. Allah lindungi kita daripada ikut hawa nafsu. Lindungi kita daripada syirik, bid'ah, khurafat, dan mengikut guru-guru yang tidak merujuk ajarannya kepada Al-Quran dan sunnah Nabi. Allah pelihara kita. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Sebab itu, tidak belajar agama kena pilih-pilih guru. Ini bukan menghasut, tapi nasihat. Sebab yang boleh membawa kita atau mendapat jaminan tidak sesat bila panduan kita Quran dan Sunnah. Sebabnya berapa banyak orang-orang yang apabila ditanya, dimarahi yang bertanya. Jangan tanya, kamu tak percaya aku ke? Nah, murabbi tidak macam itu. Mereka alu-alukan pertanyaan untuk dijelaskan sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Yes, itu murabbi yang sebenar. Nah, hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sekarang kita ingin masuk bahagian kehebatan. Kalau tadi keluasan nama Allah Al-Hafiz, yang ini kehebatan nama Allah Al-Hafiz. Maha memelihara, maha mengawas. Di sini Ustaz simpulkan ada 3 kehebatan nama Allah Al-Hafiz. Yang pertama sekali, Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara segala sesuatu. Zatnya, sifatnya, untuk kelangsungan hidup manusia. Ada air, ada api,
Ada api, ada air. Api mengeluarkan panas. Tapi api boleh dipadamkan oleh air. Boleh menimbulkan kenyamanan. Allah Subhanahu wa taala Al-Hafiz memelihara segala-galanya. Adanya jantina, ada lelaki, ada perempuan. Ada perempuan, ada lelaki. Barulah berkembang biak makhluk di atas muka bumi. Sama ada manusia atau jin ataupun binatang. Oh dia kehebatan Allah Al-Hafiz. Yang kedua, kehebatan nama Allah Al-Hafiz. Allah Subhanahu wa taala memelihara hamba-hambanya yang saleh disebabkan oleh kesalehan ibu bapa mereka. Bila ibu bapa itu orang yang saleh dan salihah, Allah Subhanahu wa taala akan pelihara zuriat mereka di belakang hari dan layak mendapat pemeliharaan daripada Allah. Disebabkan karena ibu bapa mereka itu orang saleh dan salihah. Malah lebih daripada itu. Kita pernah sebut dalam surat Ar-Ra'd, apabila kapal tersebut masuk ke dalam syurga, Allah Subhanahu wa taala suruh malaikat agar memasukkan bersama kapal tersebut zuriat mereka dan ibu bapa mereka yang saleh-saleh. Allahu Akbar. Begitu hebatnya pemeliharaan Allah. Sebab itu, selagi hayat di kandung badan, bapa-bapa dan ibu-ibu, berusahalah untuk jadi orang-orang yang saleh, salihah. Jangan bimbang sangat terhadap zuriat di kemudian hari. Allah juga akan pelihara mereka sebagaimana Allah telah pelihara diri kita. Cuma timbul tanda tanya, apa syarat untuk menjadi orang yang saleh? Jadilah manusia yang bertakwa. Takut kepada Allah. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Macam mana cara untuk mencapai derajat takwa, Pak Ustaz? Nomor 1, jadikan Al-Quran sebagai pedoman. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Macam mana Ustaz nak jadikan Quran sebagai pedoman? Tidak cukup sekedar iman dan baca. Kita perlu faham tafsirnya. Kita perlu amalkannya. Dan kita perlu sebar-sebarkan kepada orang lain semampu yang kita boleh. Tak perlulah Ustaz ulang sebab itu selalu sangat. Kita hendaklah jadi orang yang mendapat siratal mustaqim. Siapa siratal mustaqim, Pak Ustaz? Allah yang sebut. Mereka yang ikut an-nabiyyin, syuhada, as-siddiqin, wasyuhada, was-salihin. Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dan orang-orang saleh. Macam mana hendak jadikan orang yang dekat dengan Allah, Pak Ustaz? Untuk menjadi orang yang dekat dengan Allah, sulit kalau tidak ada ilmu. Dan ilmu
yang paling utama untuk dekatkan diri kepada Allah adalah ilmu Al-Quran dan ilmu tentang sunnah Nabi. Nah, yang ketiga, kehebatan nama Allah Al-Hafiz. Allah memelihara kitabnya Al-Quran. Al-Hafiz juga namanya. Al-Hafiz maknanya Allah memelihara. Allah pantau. Hari ini kita tengok berkali-kali orang menghina Al-Quran. Sudahlah bab membakar Al-Quran. Nah, terkini sekali di Belanda, satu orang kafir merobek-robek ayat Quran, merobek-robek kertas Al-Quran. Sudah dirobeknya, sudah dikoyak-koyaknya, lalu dipijak dengan kakinya, dengan sepatunya. Kita berdoa, mudah-mudahan Allah beri balasan dengan balasan yang setimpal kepada orang tersebut. Nanti Ustaz akan kirimkan videonya. Itu yang terkini. Allah tahu sama ada Allah akan balas dengan balasan yang setimpal, Allah, atau Allah beri dia hidayah sehingga dia menyesal, akhirnya memeluk Islam. Ini bukan perkara baru, banyak yang terjadi. Di mana dalilnya Pak Ustaz Quran itu senantiasa dalam pemantauan Allah. Allah pelihara dia daripada dipalsukan atau diselewengkan. Lihat ayat 9 dari surat Al-Hijr. Allah berfirman, "Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran. Dan sesungguhnya kamilah yang akan memeliharanya. Itu sebabnya, bila ada orang-orang tertentu yang coba menyelewengkan Quran, segera dapat dikesan dan dipantau. Nah, yang terakhir, setelah 45 minit kita bincang tentang dalil nama Allah Al-Hafiz, tentang makna Al-Hafiz, tentang keluasan nama Allah Al-Hafiz, tentang kehebatan nama Allah Al-Hafiz, 45 minit. Kita dah dengar. Apa kesannya yang sepatutnya ada pada diri kita yang mendengar? Ada 3 perkara besar. Mesti ada pada diri kita. Kalau tidak ada, itu bermakna tidak konsentrasi tadi dalam mendengar. Kalau tidak ada kesan pada diri, maknanya Allah tidak mau jadikan kita orang yang baik. Walaupun banyak dengar, tapi Allah tak buka hati kita. Na'udzubillah min dzalik. Yang pertama sekali, kesan positif. Setelah kita tahu nama Allah Al-Hafiz, dia akan menjadi manusia yang senantiasa memelihara batasan-batasan Allah dan memelihara hak-hak Allah. Memelihara batasan Allah lain ya.
Batasan-batasan Allah maknanya segala yang dilarang oleh Allah. Tak mau terlibat dengan zina, tak mau terlibat dengan minum arak, judi, durhaka pada mak bapak, bohong, fitnah, rasuah, mencuri. Dia akan jadi orang yang akan memelihara dirinya dari maksiat. Itu maksudnya. Batasan-batasan Allah. Ini sesuai dengan sabda Nabi. Inna likulli malikin hima. Ala inna himallahi maharimu. Tiap-tiap raja itu ada batasannya. Kerajaan Malaysia ada batasannya. Sebelah selatan dengan Singapura dan Indonesia. Sebelah utara dengan Thailand. Begitulah sebelah barat dan timur. Ada batasan setiap kerajaan. Inna lillah likulli malikin hima. Setiap raja itu ada batas-batas pemerintahannya. Ala inna himallahi maharimu. Ketahuilah batasan-batasan Allah adalah apa yang Allah haramkan. Setelah dia memelihara, setelah dia memahami makna nama Allah Al-Hafiz, dia akan jadi orang yang senantiasa jaga apa yang Allah larang. Tak mau terlibat. Dan dia akan jaga hak-hak Allah. Hak Allah adalah beribadat hanya kepada Allah. Dia tidak akan buat syirik. Dia akan beribadat pada Allah dengan cara yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dipanggil dengan mutaba'atur rasul. Ke situ perginya. Bukan ibadat buat suka-suka hati. Bukan ibadat ikut ibadat nenek moyang. Ibadat karena Allah dan ikut cara Rasulullah. Itu kesannya. Ini sebagaimana nasihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Abdullah ibnu Abbas ketika remajanya. Ihfazillah yahfazka. Peliharalah Allah. Niscaya Allah pelihara kamu. Kata Imam An-Nawawi, makna peliharalah Allah, peliharalah hukum hakam Allah. Suruhan-suruhan Allah hendaklah dibuat. Larangan-larangan Allah hendaklah dijauhi. Yes. Yang kedua, kesan daripada mengetahui makna nama Allah Al-Hafiz. Dia akan senantiasa memelihara hatinya. Dijaganya hatinya daripada syirik, riya, hasad, dengki, ujub, takabur. Semua penyakit-penyakit hati dia jaga. Jangan sampai hatinya berpenyakit. Nifaq. Na'udzubillahi min dzalik. Sebab kedudukan hati sangat istimewa dalam Islam. Segala pergerakan anggota ini dia berpunca daripada hati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu." Di dalam tubuh setiap manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, maka eloklah seluruh tubuhnya. Bila seketul daging itu rosak, maka rosaklah seluruh tubuh.
Ala wahiyal qalbu. Seketul daging itulah yang dipanggil dengan qalbu, hati. Dan memelihara hati dari segala penyakit hati sangat-sangat mustahil. Ya, ada dua saja kesan positif daripada keimanan kita terhadap nama Allah Al-Hafiz. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. InsyaAllah. Kalau masih belum faham, sila dengar YouTube yang akan dikirim oleh tim ke dalam grup. Dan lebih daripada itu, share dengan rakan-rakan yang lain. Supaya mereka juga dapat manfaatnya di dunia dan di akhirat. Berikut ini kita masuk sesi tanya jawab. Anda bertanya, Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Pertanyaan yang pertama. Pak Ustaz, pertanyaan saya tentang saf pada salat berjamaah. Bunyi pertanyaannya. Saf pertama dalam salat berjamaah sangat afdal. Betul? Sehingga layak mendapat salawat Allah dan salawat malaikat orang yang berada pada saf yang pertama. Betul? Apakah maksudnya saf pertama di belakang imam bagi laki-laki yang mendapat kelebihan itu? Atau juga saf pertama daripada kaum wanita yang berada jauh di belakang imam? Apakah mereka juga akan mendapat kelebihan salawat Allah dan salawat malaikat? Okey, itu jawaban, itu soalannya. Ini jawaban daripada Ustaz. Salat berjamaah memang lebih afdal dari salat sendiri-sendiri. Sebab Nabi bersabda, salatul jamaah afdal min salatil fadzi bisab'ah wa ishrina darajah. Salat berjamaah lebih afdal dari salat seorang-seorang 27 derajat. Ada riwayat 25 derajat. Dan bila salat berjamaah biasanya ada saf di belakang. Dan saf disuruh lurus dan rapat. Nah, apakah ganjaran orang-orang yang berada di belakang imam yang dipanggil dengan makmum itu sama? Jawabnya tidak. Saf yang pertama lebih afdal daripada saf yang kedua. Begitulah seterusnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong dengar. Khairu suhufir rijal awwaluha wa akhiruha syarruha. Sebaik-baik saf lelaki adalah paling hadapan dan seburuk-buruk saf lelaki yang paling belakang. Selanjutnya kata Nabi, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha. Sebaik-baik saf wanita adalah paling belakang dan seburuk-buruk saf wanita adalah paling hadapan. Hadis Nabi.
Jadi macam mana maknanya Pak Ustaz? Oleh ulama fiqh mereka membuat pembahasan. Nabi cakap demikian. Sebaik-baik saf wanita paling belakang, sebaik-baik saf wanita adalah paling belakang, seburuk-buruk saf wanita paling depan. Ketika itu antara saf lelaki dan wanita tidak ada tirai, tidak ada tabir, tidak ada partition. Dikatakan saf wanita paling belakang, maknanya mereka lah yang paling selamat daripada fitnah. Karena tak ada partition. Tidak ada batasan. Tapi kata ulama fiqh, setelah hari ini ada partition, setelah hari ini ada tirai pembatas antara lelaki dan wanita, sehingga lelaki tidak dapat melihat saf wanita kecuali dibuka sedikit. Maka hukumnya menjadi berbeza. Karena dengan adanya partition, dengan adanya tirai, kebimbangan, timbulnya fitnah tak muncul lagi, maka saf wanita paling hadapan adalah lebih afdal. Saf wanita paling hadapan adalah lebih afdal karena mereka lebih dekat dengan imam. Walaupun saf laki-laki lebih dekat. Tapi untuk wanita kan tak boleh campur. Bagi pandangan ustaz, bila ada tirai, maka apa yang dijanjikan oleh Allah, Allah akan beri selawat juga malaikat kepada orang yang berada pada saf yang pertama, bukan terbatas untuk saf lelaki saja, tetapi juga untuk saf wanita yang paling hadapan. Rasulullah bersabda dalam bab fadilat saf yang pertama, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awal. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas orang-orang yang berada pada saf yang pertama. Sama ada saf pertama laki-laki atau saf pertama wanita. Wallahu a'lam. Itu soalan yang pertama dan jawabannya. Yang kedua, Pak Ustaz. Saya dan kawan-kawan ada sesi tadarus baca Quran secara bergilir. Niat kami buat tadarus adalah untuk sama-sama cek bacaan. Bagus? Bila salah ditegur, salah ditegur. Kemudian kami extend kepada baca tafsir dan terjemahannya bahasa Melayu. Jadi selain tadarus, memperbetul bacaan, mereka juga tambah dengan belajar tafsir dan terjemahan dalam bahasa Melayu. Pertanyaannya, apakah itu perlu? Sebab ada pendapat sebahagian daripada kami, sebaiknya kita khas saja kepada membetulkan bacaan. Tak payahlah tafsir, tak payahlah terjemahan. Dengan alasan, kita kan tidak mahir dalam tafsir. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak nafikan memperbetul bacaan adalah suatu kemestian. Sebab
bila salah baca makhraj, mat, qalqalah, idgham, ikhfa, boleh salah pula maknanya. Ustaz tak nafikan ilmu tajwid itu perlu, tapi kita kena ingat ada 5 kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Iman, baca, tilawah. Yang ketiga, apa dia? Al-fahmu, memahami. Ilmu memahami Al-Quran ini dipanggil dengan tafsir, tadabbur. Baru yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya. Macam mana hendak mengamalkan Al-Quran kalau tak faham? Kalau baca saja tafsir tak tahu macam mana hendak diamalkan? Sebab Quran diturunkan pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Macam mana mau dijadikan pedoman bila tak faham? Ini nama amal. Baru yang kelima, sebar-sebarkan. Tablighuhu ilal akharin. Jadi sebabnya tadarus bagus. Tetapi kalau hanya setakat memperbetul bacaan, Ustaz tidak kata tak ada guna, berguna. Sebab tilawah mestilah baca dengan betul. Tapi Ustaz berani mengatakan itu belum mencukupi kalau tidak belajar terjemahan dan tafsirannya. Oh, ada kebimbangan. Kita kan sama-sama tak tahu tafsirannya. Hadirin dan hadirat, mengapa berfikir begitu cetek? Berapa banyak sudah tafsir Al-Quran diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu Indonesia? Tafsir Ibnu Katsir oleh Imam Ibnu Katsir. Tafsir Al-Munir oleh Wabah Al-Zuhaili. Tafsir Al-Maraghi oleh Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi. Ini belum lagi yang dalam bahasa Inggris yang kita semua faham. Mengapa tak gunakan itu? Beli pakaian, beli tudung mahal-mahal boleh. Beli tafsir itu hanya berapa puluh ringgit saja, tak boleh. Tafsir Al-Furqan, Ustaz sudah tafsirkan 18 juzuk, 1 hingga 17, dan terakhir juz 30. Mengapa tidak ambil panduan yang Ustaz tulis dalam bahasa Melayu Indonesia, mudah difahami? Jangan tafsir sendiri, gunakan kitab. Ringkasnya, orang yang membaca Al-Quran dapat pahala. Tapi bila baca Quran diikuti dengan terjemahannya yang di sebelah, fadilatnya lebih banyak. Tapi terjemahan sebelah itu terjemah harfiah, literal translation. Kita perlu satu lagi terjemahan namanya terjemah maknawiyah. Itu dia tafsir, yaitu penjelasan dengan lebih luas untuk kita jadikan sebagai pedoman. Ini pendapat Ustaz. Jangan batasi hanya membaca Quran dengan betul saja. Tak cukup. Kita perlu tahu tafsiran ayat. Tak tahu, belajar. Tak ada guru yang belajar. Beli buku, kitab. Telaah bersama. Tak faham, kita ada guru, boleh tanya. Nah, yang terakhir. Bagaimana hendak tukar dhamir atau kata ganti menjadi kami daripada saya dalam doa di bawah ini. Lalu dibawalah satu doa, Allahumma
ma asbahbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdak la syarika lak falakal hamdu walakas syukru. Memang ada doa ini dan bagus datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma bila ditanya dhamir atau kata ganti, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin. Ganti saja bi menjadi bina. Allahumma ma asbaha bina. Bi jadi bina min ni'matin au bi ahadin min khalqi. Semuanya sama. Tak ada perubahan. Hanya ganti saja dari bi untukku menjadi bina untuk kami. Itu saja. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu penjelasan atau acara kita pada pagi ini. Ingat ya, esok Khamis 26 Januari kita cuti. Sebab Ustaz ada perkara yang sangat penting untuk Ustaz hadiri esok. Apalagi diminta sebagai pemimpin satu rombongan untuk jumpa seseorang dan sangat mustahak. Tolong doakan mudah-mudahan perjumpaan kami esok berjalan dengan lancar dan membawa faedah dunia dan akhirat. Sekali lagi, esok kita cuti, kita jumpa balik nanti pada hari Jumaat pagi dan petang. Dan setelah itu, kita mungkin akan cuti beberapa hari sebab Ustaz bercadang akan berada beberapa hari di Batam. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pagi ini kami telah didedahkan tentang namamu Al-Hafiz, lengkap dengan dalil-dalilnya dari Al-Quran. Begitu juga kepada kami sudah dijelaskan tentang keluasan namamu Al-Hafiz dan kehebatannya yang luar biasa. Oleh sebab itu, ya Allah, berilah kami taufik-Mu sehingga pemahaman kami terhadap namamu Al-Hafiz itu memberi kesan positif kepada diri kami. Kami akan menjadi orang yang senantiasa menjaga batasan-batasan-Mu daripada terlibat dengan perkara maksiat, dan jadikanlah kami orang yang senantiasa menjaga hak-hak-Mu, ya Allah, yaitu memperbetulkan ibadat kami kepadamu. Dan yang kedua, kesannya, supaya kami menjadi orang yang senantiasa memelihara hati kami dari segala bentuk penyakit hati, sama ada syirik, hasad, dengki, riya, ujub, takabbur. Na'udzubillahi min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.